खुलुमका जत खापानि खासुक संग्राम नरक साल बुरुम बुरुम न o channel bai फोरोंगै तंमोन बागै tei ano logiri tongman bagui norok no belai belai no ani khapangni hamjangma khulumung yafaru tini haina hai phaisa phiuka norokni thanio kok thaisa thaini kok sanani bagui जों जतनो साइमानो बसकांगो TTADC ni Chongmari sampawi tongkha sabo jitino sabo cheno abato boskango no sawi manai hede nugui manai piaba okheo mose o jitinani bagui tabok sini tipra haste wo jaga jaga wo norok khonana bum khita layo Kamini promota khlainai Mongol debruma mungguini nogo ya horthanayo bomrjaka nugui mankhana live lai rok bebang no phati thanga kokton bisingti sawi mankha omo yago swnamjak bum election titiya disi chongmaren se sikang asungno tungplajak bangma jaga no tabuk omo hai kothna ngai tongo fiaba abo sabo hingke जों bai जों no ini bum khita lai tongo yakongo silaibai kohorlai tongo fiaba sabo derawi tong o election phayasani hingke o tiprasa rok no ini derawi tongo yakongo guli habai tongo bum khitar jagui tongo tamoni bagai hingke o sikonsa edisini Chongmari no apply khainani bagai sit manani bagai মন্ত্রী MLA চংনানি বাগৈ ইয়াবা বাক্সা জনসাধারণ রক তিনি অমাহাই নংলাই দङ তিনি जोंबाय जों न नोंबाय आं न তিনি बुलाय toklai বিভিন্ন अंलाय दङ याबा आं তিনি अबनो न सानानि नायो रांसानि दाखकतायबो सं इलेक्शन फायो थांगो सारा जीवन no amahai choli hoi tongnai sini tiprasa rok ke election jokonte sampoi phaika hingke tamoni bagui bum khita lainani nang silai bai kolainani nang daruwa tisalainani nang obono kaisa sini tiprasa ni bisingo belai kheno समस्या norok lai thangnai salok khonakana takar jola rogo bum khitar jak mane yakongo silai kokjang marok sik wana ma singsa rangsai takoktai bukso fiaba nung angkha tini koklayo nung angkhe bum khita layo fiaba ayang jokonte election fayoi মন্ত্রী MLA Chongmani yagulo hingke sabo yakong bile khe asugoi sa hingke a মন্ত্রী chongjanai rok nungkhai aro buki hui tongdi aro sepraklai tongdi aro bulai tonglai di sabni khoti nini ani nukhung no khotingnai nini ani life no khotingnai rangsani takoktai buksang oboni bagino ang norok no kok ksanani musungo langmano kotor khe norok wansukdi norok khoroksano MLA songnan bagui khoroksano montri songnan bagui जोंबाय जों no tini lama kasulaiयै bulai tongkha hingke bum khitalai tongkha hingke जों no theinai o wansa korea rok theigla tiprasa rok no kominai tiprasa rok no theinai aboni bagui politics no tüiyei bulai toklai ingmani nungbai ang no niji no tini lama kasulaiयै choproblai tonglai mani abo belai no chaya rangsani takoktai bukso जों गोबां मानो अमाके bulai toklai khlaiयै
जों बौदिलाय फायखाबले बौदिलाय फायादिबा दाबो गामि आमसाइ रग बुरिसो बुरा 80 বছর 90 বছর কাজাক दङ borok budi ui faijak tamanka borok tamanka eba manai borok tini manai tongo eba mania borok tini 80 বছর kawi thangpano tini mungsa mania tongo eba जों kusung kusung omhaike jiti reui faika jer di hima jaga जों reui faika eba kaisa tini tiprasan bagai tabuk bo o problem hagia tamni hingke tini tiprasa rongni odik ক্ষমতা tabugo kwrui tabugo mania tabugo o tiprasa rok sadin khlaiui tongoi mayako eba hazar hazar বছর no bodi faika eba bodi mani yagulo baksa baksa MLA rok bo tini lukurok no naisigya lukurok no wansuya uino borok bo bibino ngui tonglai mari norok social media o nugui tongkhana abo borom ganang onimes deboni kogno tui kwbangma para para kami kami tabuk sajagui tongo kwbangma no bini kogno tui tabuk belai kheno lukurok samani thakya norok mobile khulogui naidi video ni comment o poreui naidi tam hnui comment rok lukurok tini comment sui tong obono rangsani takok tei buk song bwskango TTA disini songmari fainai thangnai phiaba o bum khitalayo humani koglayo humani lama kasoi choprolayo humani oma hai belai kheno chin bagui chaya engke khapangni khasuk song tini ni kok ang orono muthaka norok kaham tongdi susto tongdi tei salbrum brum no o channel bai kwrwngui tongdi tei ano logirui tongdi aino hai total video norok bai malai phinai jotono no ain hai tei waisa khulumung yaparo।